Тани нош ик асьмемыз люказ «Аксион» культурая дворец. Туннэ нош ик луонлыкмы кылдӥз ог-огмы шоры учкыны, адӟиськыны. Оло кин ке но та ӝыт куспын синмаськыса но, куаръяськыса но вуттоз. Малы ке шуоно, туннэ та залын но, туннэ та сцена вылын кузёяське яратон, мылкыд но удмурт кырӟан. Лэзь сюська! Чё ты пристал ко мне, а? Лэзь сюська! Лэзь! Лэзь, мон ведущий! Тьфу! Зараза! Эшшо чиньыям кутскиз. Ӟечбуресь, эшъёс! Вождэс эн вае, ӝегай шуыса. Мон тэк так-то нокыӵе концерт уз кутскы. Зэмзэ вераса, концерт кутскиз ини. Я не понял. Кин сыӵе дӥсь-дӥсь куараен вераське ай? Мон татын. Осто! Микрофон но стойка кожай вал. Тон кин? Бекузин Саша. Мон нимдэ юа, тон кин шуисько? Концерт нуись мон. Обана! Вот это поворот! Нош мон иське кин? Ну, тазьы учкемъя, кышномуртлы тупаськоды. Али шутка вал-а со? Тӥни учкисьёс но урмытозязы горыса пуко ини. Запомни, парнишка. Мон Урибери Орина. Мон та концертэз нуисько. Мон но. С чего это? Кин озьы малпаз? Учкы ачид. Эшъёс, нош али кӧня ке ортчытом интерактив, али ваньмыз быгатӥськом Иванлэсь одӥгзэ тодмо кырӟанзэ ӵошен. А? Али кин ке но кырӟалоз. А кинэ но сое отпевать карозы. Так, монэ малы, тон кызьы потӥд, мон ик гримёркалэсь ӧсъёссэ туж умой пытсай вал. Гадина! Тон али комплимент вераськод-а? Эй, али ӟуч кылын вера. Эшъёс, эшъёс, дугдэ, дугдэ, эн тышкаське. Та шулдыр концертэз керетонэн ум сапталэ. Нош тон кин татын вообще? Мон Бикузин, концерт нуисько. Кыӵе Бикузин? Тон сценариын ӧвӧл. Малы но сценария мыно, быгатыны кулэ импровизировать карыны. Так, ойдо тазьы вераськом. 28-тӥ октябре. 28-тӥ? О-о. Татын, та сцена вылын, Альбина Беспаловалэн юбилейной концертэз луоз. Вот тон сое ик нуод, валад-а? Табере валамон-а? Ха, иське асьмеос кыкнамы та концертэз нуом-а? Озьы. Ярам, давай кутском. Гажано эшъёс, туннэ концертмы нимаське «Ӝуа, пишты, яраты». Та куинь кылъёс куинь буёлъёс сямен возьмато милемлы Альбина Беспаловалэсь мур пуш дуннезэ. Яркыт тылын ӝуась пӧсь сюлэмзэ, котьмае вормись яратонзэ. Капец! Тон вообще ведущий луыса ужамын-а? Одӥг пол гинэ ӧвӧл, вообще-то мон Элькуновидениез трос пол нуылӥ. Табере валамон, малы сое пытсазы. И так-то милям татын Элькуновидение ӧвӧл. Чылкыт омырез чебер кылъёсын ум саптаське. Огшоры гинэ вераськом. Кырӟало но, экто но, марӟанъёс! Ачид-а? Сразу потыны дасяськиз ини. Так что давай, сценаез бушатоно, шуруй. Ансамбль «Матян»! Гажано, яратоно, шумпотымон учкисьёсы, кылзӥсьёсы, эшъёсы. Ӟечбуресь! Мон туж шумпотэмын туннэ тӥледыз адӟыны та чебер залын. Оскисько, концертмы туннэ ортчоз шулдырен, озьы-а? Ойдолэ туннэ ӵошен шулдыръяськом, кырӟалом, расслабьтесь, ваньмыз луоз умой. Нош али кутскиськомы. Жингырес куараеныз тӥ понна! Шӧдӥсько, мон туннэ тӥледлы туж трос пол шуо тау бадӟым. Эшъёс, кыӵе тӥляд мылкыдды? Сыӵе гинэ-а? Кыӵе тӥляд мылкыдды? Вот, таза валасько. Али мылкыдъёсты понна. «Марӟан» ансамбль. Гажано эшъёс, азьланьтӥськом мусо Альбинамылэсь юбилейной концертсэ. Азьланьтӥськом, шуисько, Ирина. Нош кытчы ке шуиз, уг валаськы, кызьы сыӵе адямиез ведущий басьто. Концерт нуись луыны кулэ рос-прос, веськрес, ӝужыт. Мон кадь. Кызьы сое возё вообще? Тон мар, ныр улад кургетыса сылӥськод ай? А, потӥд-а, мар-а, остэ, мар-а ведь. Ирина, мон тонэ ведь ыштӥ. Буфетэ пыр ай. Перепечъёссы туж ческыт. Пока ваньзэ сиыса ай быдты, ӧй кошкы. Ирина, тон перепеч гинэ сиид-а, мар ке, коньякзэ но татын ик лосъяське ни, быдэс зал тыр. Маке перепечез сухомят пусье. Ой, Ирина, мон тон вылэ начальстволы бумага гожто дыр. Концерт нуись сыӵе луыны кулэ ӧвӧл. Сыӵе-а тон? Яке тынад мон интые татчы кылемед потэ-а? Озьы но дыр. Ладно, кулиса сьӧрын вераськом, калык азьын уг туздырты мон тонэ. Та зал ке уз тырмы монэ туздыртыны. Мар шуид? Мон шуисько, концертэз нуоно. Эн урмыты, я ласку люблю. Ирина, туж тӥледыз курисько, ойдолэ концертмес азьланьтом. Уг ай. Йырам малпан шуак лыктӥз. Кыӵе? Малы ми туннэ Альбинаез гинэ сыӵе сӥлы кариськом? Малы ке шуоно, Альбина Беспаловалэн туннэ юбилейный концертэз. Котырес-а? Котырес? Ага. И мар? Мон но котырес. Мон но татын ужасько, значит, монэ но сӥлы кароно. Альбиналэн туннэ вордӥськем нуналыз, соин ик солэн туннэ концертэз, ма, маиз валантэм. Мынам но вордӥськем нуналы. Ку? Туэ. А солэн туннэ, соин ик концертэз но солэн туннэ ортче. Озьы-а, ма? Озьы. Так. Мар каром? Ну, мар каром? Куатаськыса кошкы табере. Уг ай. Мон тае озьы гинэ уг кельты. Несправедливо Альбинаез гинэ сӥлы карыны. Мон мар ке но малпало, азьло уг кельты. Нырысьсэ, вот нырысьсэ таӵе концерт нуисен ужаськод. Ярам, эшъёс, азьланьтом. Ном шоры учкытэк азьланьтом концертмес. Нош та сцена вылын синмальдытӥсь но мылкыд бугыртӥсь Альбина Беспалова. Яратӥ вал тонэ, яратӥ вал, сюлэмме тыныд усьтӥ. Куазь зориз но гудыръяз вал, тон монэ соку ыштӥд. Яратӥ вал тонэ, яратӥ вал, сюлэмме тыныд усьтӥ. Куазь зориз но гудыръяз вал, тон монэ соку ыштӥд. Тон понна гинэ сӥзьылӥ вал та гожтэм чуръёсме. Изьытэк уйзэ потӥсько вал, малпаса весяк тонэ. Изьытэк уйзэ потӥсько вал, малпаса весяк тонэ. Мон шудӥ, мон серекъяй вал, тон сое ӧз шӧды ни. Яратӥ вал тонэ, яратӥ вал, сюлэмме тыныд усьтӥ. Куазь зориз но гудыръяз вал, тон монэ соку ыштӥд. Яратӥ вал тонэ, яратӥ вал, сюлэмме тыныд усьтӥ. Куазь зориз но гудыръяз вал, тон монэ соку ыштӥд. Шобретэн шуныт шобыртӥ мон, шунтылӥ сюлэмдэ. Яратӥсь небыт киыным но маялляй бавлес йырдэ. Яратӥсь небыт киыным но маялляй бавлес йырдэ. Яратӥ вал тонэ, яратӥ вал. Сюлэмме тыныд усьтӥ. Куазь зориз но, гудыръяз вал. Тон монэ соку усьтӥд. Яратӥ вал тонэ, яратӥ вал. Сюлэмме тыныд усьтӥ. Куазь зориз но, гудыръяз вал. Тон монэ соку усьтӥд. Яратӥ вал тонэ, яратӥ вал. Сюлэмме тыныд усьтӥ. Куазь зориз но, гудыръяз вал. Тон монэ соку усьтӥд. Яратӥ вал тонэ, яратӥ вал. Сюлэмме тыныд усьтӥ. Куазь зориз но, гудыръяз вал. Тон монэ соку усьтӥд. Яратӥ вал тонэ, яратӥ вал. Яратӥ. Тау бадӟым, тӥ туж туннэ шумпотӥсь. Ох. Таиз мыным кельше ни. Браво! Нош али луоз ӵыж выль кырӟан. Премьера! И кырӟалом ми та кырӟанэз. Алиночка Антоноваен пумиталэ. Кин малпаз меда тонэ, кин шуиз мусо тонэ, кин кузьмаз чебер бурдъёс, уг тодӥськы, уг тодӥськы. Ӝуатӥз та синъёстэ, тупатӥз сымдуръёстэ, вырӟытӥз озь сюлэмдэ, уг тодӥськы. Мед гинэ со яратоз, мед гинэ со чупалоз, мед гинэ котькуд нунал со бурдъятоз, мед гинэ котькуд нунал, мед гинэ котькуд лӧзад луоз. Мар меда кулэ на асьмелы, мар меда юрттэ на улыны, мар меда пушъе шумпотонэз, мар меда воштоз яратонэз, мар меда дунне вылын шудон, мар меда дунне вылын шудон, мае тон валалод кылъёстэ, ой, кызьы улон яратонтэ. Малпаськод, тон оскиськод, юн ӟырдыт яратӥськод, ӟеч ӟобыртӥськод, сое гинэ, сое гинэ. Люкиськод куректондэ, кузьмаськод озь сюлэмдэ, нош кияр солэн пиыз, солэн гинэ. Мед гинэ со яратоз, мед гинэ со чупалоз, мед гинэ котькуд нунал со бурдъятоз, мед гинэ котькуд нунал, мед гинэ котькуд лӧзад луоз. Мар меда кулэ на чупалоз, мед гинэ котькуд нунал со бурдъятоз, мед гинэ котькуд нунал, мед гинэ котькуд вуоз. Марме та улон асьмелы, марме та юрттэ на улыны, марме та пушке шумпотонэз, марме та воргорон яратонэз, марме та кузьма шудо улон, марме та дуннелы шудон, мае тон валалод кылъёстэк, ой, кызьы улод яратонтэк. Альбина Беспалова! Алина Антонова! Эн кошкы, эн кошкы. Мынам просто сӥземе потэ, мон та кырӟанэз гожтӥ Альбинаез малпаса. И сюлмысь вераме потэ: ныл шудэт сюлмад, ныл шудэт бордад котьку но мед луоз. Алина Антонова. Тау. Мон зэмзэ но одӥг но кырӟанэз так гинэ уг гожтӥськы, адямиез малпаса гожтӥсько. Соин ик зэмзэ но вань сюлмысь Альбиналы ныл шуд сӥзисько. Нош али тӥ понна кудӟыса кадь кырӟан. Тодам, кой, тодам, мусо чебер синъёс, тодам, кой, тодам, уй шор вераськонъёс. Али гинэ валай выль улам усем шудме, возьмай, кой, возьмай тонэ мон гажанэ. Уг верало тӥледлы шыпыт малпанъёсме, тӥляд мон верало шыпыт гинэ. Кудӟыса кадь тынэсьтыд ветлӥсько, мон тонэ вӧзам уг курисько. Уг оскиськы усем шудэлы, сюлэмме тыныд кузьмай тырадлы. Кудӟыса кадь тынэсьтыд ой нунал, палпотӥсь мусо синъёс малпаса. Валад мон тӥяд егит сюлэммы, ваче ки кутскыса мыномы. Тодам, кой, тодам, ӟырдыт чигыттэме, тодам, кой, тодам, шуныт кыл верамед. Муртэз нош вераськоз, кылэм уг поты ук, мон выраклы вӧзад тынад гинэ мон ук. Шорад учкыса, выльысь синмаськисько, огзэ гинэ али мон валасько. Кудӟыса кадь тынэсьтыд ветлӥсько, Саша! Ма? Мон кулиса сьӧрын дырме-юнме быдтыса ай сылы. Нош ик буфетэ ветлӥд-а? Ӧвӧл. Альбина сярысь мар но со тодӥ. В общем, со страшно кышкыт нылаш, оказывается, прикинь? Ӧй гес вала, мар шуиськод? Котыраз сомында казак пиос гожъяло. Нош Альбина огзэс но кулэ уг кар. Мон, пе, зэмос принцез возьмасько. Малы улэ озьы, мар табере? Луылэ тыныд. Понимаешь? Со пиос курадё, курэкто. Соос ярато ук сое. Эх. Ма дугды, эн дырты Альбинаез янгыш карыны. Может, пиосыз сыӵе, кельшымонэсь ӧвӧл. Тон со кельшымон ӧвӧл. Мон адӟи со пиосты. Чебересь. Дугды, дугды. Тузыесь. Кытысь тон соосты адӟид? Альбина кулиса сьӧры телефонзэ вунэтыса кельтэм. Сэре? Телефонэз выль, чебер, дуно. В общем, ӧй чида, бугыръяськи. Орина, уг яра озьы карыны, муртлэн телефоназ пыраны. Ымдэ пытса. Тон Альбиналэсь пиоссэ адӟид ке, соос но тыныд жаль потыны кутскозы. Макем чебересь соос. Давай учкы. Привет. Мон вера вай, мон туннэ концертад лыктыны ӧй быгаты шуыса. Куке но адӟиськом дыр ай. Малпасько, куке но тон монэ тодад ваёд. Нош ик вӧзам луэмед потоз. Мон тонэ возьмало. Альбиночка, ӟечкыласько тонэ юбилееныд. Мон туж яратӥсько тонэ. Сӥзисько ваньзэ умойзэ. Жаль, тон мынам туганэ ӧвӧл шуыса. Ми тонэн ӵош чорыганы ветлысалмы Вало дуре. Карасьёс кутылысалмы, пӧзьтысалмы соосты. Ах, тон кадь карась пӧзьтӥсьёс нокин ӧвӧл дыр. Мон тонэ туж зол яратӥсько, Альбина. Куке но тон мынам луод ай. Оскисько. Ну, мар шуод, Саша? Мон одно мар ке верам кулэ та безобразие сярысь. Тыныд соос жаль потыны ӧз кутскы-а? А? Саша. Ӧз. Ай, сыӵе ведь жаль потэ мыным соос. Саша, жаль потэ соос мыным. Ну всё. Мон кошкисько. Кошки. Так, дугды, кытчы тон кошкид бон? Альбиналэсь телефонзэ пилё. Орина, дугды, асьмелы концерт нуоно вал. Мар шуид? Асьмелы Альбиналэсь концертсэ нуоно. Коть мар кар но, мон кошкисько. Пилё ке, пилё телефонзэ. Нош ик кошки, нош ик кошки. Кызьы сыӵе концерт нуисен ужало, уг валаськы. Ну, кызьы пӧрмиз ӵошен асьмелы артистъёсты яланы. Ярам, ачим ик каро. Пумиталэ, гажано эшъёс, али кырӟалозы чебересь но дун-чылкытэсь нылъёс Альбина Беспалова но Елена Филимонова. Здравствуйте, дорогие друзья! Всем хорошего настроения в этот день! Лена Филимонова. Со пе та концерт ортчыны уг быгаты вал, малы ке шуоно, со мынам матысь дуно эше. И та кырӟанэз, кудзэ ми кырӟамы али, китӥ монэ кутоды. Куке но, кӧня ар ортчиз ни? Ньыльёс, витьёс, а? Пять, наверное, уже. Пять уже, да, наверное, ньыль-витьёс. Мон кузьмай вал солэн день рождения, со солэн кырӟанэз. Но кылъёсыз и гурез мынам. Эше подарок лэсьтӥ вал. Лена Филимонова! Лена Беспалова! Табере кутыны. ӧсъёссэ. Йырдэ ӝутыса вамыштом на капчи но шудо улонмы. Йырдэ ӝутыса вамыштом на капчи но шудо улонмы. Вӧзад весь луоз кылчинмед но, кезьыт синтӧллэсь со утёз. Юрттоз, буйгатоз, валэктоз но, пӧрмем шудэтлы шумпотоз. Юрттоз, буйгатоз, валэктоз но, пӧрмем шудэтлы шумпотоз. Эн ват чебересь синъёстэ тон, шудо вакытэ улӥськод. Яркыт шундылэн синъёсыз кадь, быдэс дуннелы пиштӥськод. Яркыт шундылэн синъёсыз кадь, быдэс дуннелы пиштӥськод. Лу шудо, лу шудо сое, кылчинэд котьку вӧзад. Лу шудо, лу шудо тон сое, кылчинэд котьку вӧзад. Яркыт шундылэн синъёсыз кадь, быдэс дуннелы пиштӥськод. Яркыт шундылэн синъёсыз кадь, быдэс дуннелы пиштӥськод. И ӵошен! На-на-на-на-на-на. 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 Альбина Беспалова но Елена Филимонова. Лэзь шуисько. Марина. Нош кытчы ке ышиз? Лэзь шуисько. Чё, пристал в конце-то концов? Лэзь шуисько, мон ведущий татын. Пристал. Кулиса сьӧрын чуктыса возе. Но кытчы потыны уг лэзьы, эшшо пельпумам куртчиськиз. Осто. Пӧсь туйзэ возьмат ай. Тани. Со пельпум-а, мар-а? Нош мар эшшо? Ну, куртчемез пель уг луы, кельше ик. Слушай, али мын татысь, тон мыным люкетод. Мар меда малпад, пе? Мон али та сцена вылын кузёясько. А то ваньмыз Альбина понна. Быдтэ ке мон вообще. Марина, дугды, дугды, дугды. Туннэ Альбиналэн юбилейный концертэз, нош тон ваньзэ чидъя карыны турттӥськод. Мын шуисько татысь. Чебергес кошкы. Кызьы чебер кошкыны кулэ мон? Кынмем картошка пум кадь адскиськод. Кызьы со чебер? Пельпумъёстэ шонерты, кукъёстэ вылэгес ӝутъя. Пельпумъёстэ, шуисько. Всё, мын шуруй. Ой, тоже мне ведущий. Ну ничего, эшъёс, воля кылиз ай мыным, Альбиналы кузьым лэсьтоно. Воргорончикъёс. Кинлэн мыным юрттэмез потэ? Мыным кулэ куинь шаплы воргоронъёс. Таиз доры васьки ке, тоже уз ӝутты меда. Огез чиньыме куртче, мукетыз пельпумам куртчиське. Кыдёкетӥез куш. Оло малы серекъяса пуке, не понимаю. Воргорончики, тӥ кытын? О! Жаль. Тон адӟы, пот. Кельшиз со мыным. Альбиналы кузьым лэсьтом. Тон, тон. Мар ке Можгаез лыктэ. Можгалась дыр таиз. Адӟы, пот. Вот кин шудоз. Няшка. Можгоос уг валало. А таиз роднез. Вперёд! Альбиналэн родняез шуизы, со так и борзый кошкиз. Кин нимыныз кутэ, чебер султэ. Нимды кызьы? Олег. Олег, Сергей. Мон ачим вераны турттӥсько вал. Со вераз ни. Так, эшъёс. Альбиналы кузьым куинь павлинъёс. Али ик пыж потто. Дасяське. Олег, тонлы павлин луод. Кускат дӥся йыртӥд. Али ик пыжзэ павлинлэсь азяз кароз ни. Валаз. Давай тон вож, можгоос гордъёссэ ярато. Так, дӥсяды? В общем, али шудом. Кин ворме, Альбиналэсь кузьым басьтэ кырӟанъёсын флешка, кудзэ куинь ар возьмано луоз. Со понна ми тӥледлы крезьгур лэзиськом но, тӥ, куинь павлинъёс, ог-огдылэсь пыждэс пачкатъяно луоды. Кин пыжзэ пачкатыны уз сёты, одӥгзэ но пильыны, со вормисе потэ. 30 секунд куспын. На старт! Олег, дасяськы ни. Сергей, марлы тынад ныр улыд лыдэ ни? Буфетын перепеч ӧвӧл ни. Внимание, марш! Ладно, тӥ кыдёкын, павлин пыж пуштыку татын такой омыр ӝутскиз. Остатки лызэз берпуметӥ пуштыку, ну, коть мар шуэ но, лыз шар берпуметӥ пуштӥз, озьы ведь. Можгоос возиськизы вал так-то но. Соослэн оген-огеныз шуак куинез лобӟиз. Пиос, туж бадӟым тау тыршемды понна, вормисе Олег потэ но, ваньдылы мынэсьтым кузьым штанькал. Кузьымме асьтэлы басьтэ, кидэ кырмам потэ. Туж бадӟым тау. Олег, куинь ар ортчыса Альбина доры флешкалы лыктӥськод. Всё, вераським, туж бадӟым тау. Ну, Женя, оскытэк ик кошке ни, штанькалзэ кыска да кыска. Кельшиз инди, Надёженька. Фотоотчёт я важе ни. Кыӵе штанад, думод. Ну, мар-а, мар-а, эшъёс, концертмес азьланьтӥськом но. Тӥ понна кырӟало Альбина Беспалова но Александр Корепанов. Пумиталэ! кельше. Кин учке монэ ВКонтакте? Кидэс ӝутэ. Сыӵе ӧжыт адями? Чынсэ шуисько, кин ВКонтакте учке? Вот али адӟисько ни, учко шуса. И вот кин ке тодэ дыр, тӥни та адямиен ми туж трос каверъёс гожъям. Кавер тодӥськоды дыр ук, мар со? Мукет исполнительёслэсь кырӟанзэс кырӟаса. И неудачный дубль кариськом ке вал, туж трос учко вал малы ке но. Потому что всегда соин интересно луэ вал. Александр Корепанов! Нош али туж но туж дышем сямен. Мынам чеберъёсы, мусоосы, яратоно командае, шуо ни мон, а ведь. Ӧтисько татчы Алиночка Антоноваез но Владик Андреевез. Ӟечбуресь! Яратон, яратон, мар меда сыӵе тон, мар меда сыӵе тон. Оло со шумпотон, оло со шумпотон, оло со куректон. Оло со шумпотон, оло со шумпотон, оло со куректон. Сюлэм но жас лэсьтӥз, сюлэм но жас лэсьтӥз, дыр-дыр гинэ каре. Адӟиськы, йыркыртэ, пумиськы, йыркыртэ, туж юн со яратэ. Адӟиськы, йыркыртэ, пумиськы, йыркыртэ, туж юн со яратэ. Вунэтӥ тон сое, вунэтӥ тон сое, косылӥ мон тонэ. Эн гажа тон сое, эн гажа тон сое, косылӥ мон тонэ. Эн гажа тон сое, эн гажа тон сое, косылӥ мон тонэ. Кыӵе мылкыдды? Ещё, ещё, ещё! Эй! Яратон, яратон, мар меда сыӵе тон, мар меда сыӵе тон. Оло со шумпотон, оло со шумпотон, оло со куректон. Оло со шумпотон, оло со шумпотон, оло со куректон. Оло со куректон, оло со шумпотон. Алина Антонова, Влад Андреев. Но Альбина Беспалова. Гажано эшъёс, нош али антракт. Умоесь. Мар со сыӵе Даур ТВ? Даур ТВ со виль удмурт интернет-телеканал. Шедьтыны сое капчи. Нырысь ик ВКонтакте мерлыко вотэсын. Шедьтэ Даур ТВ нимо ӧгинэз но соку ик видеоэкранэз адӟоды. Зӥбелэ со вылэ но, вжух, тӥ милемыз учкиськоды. Татын ик валэктондэс но верандэс гожтыны луэ. Та трансляциез тӥ котьку быгатӥськоды шедьтыны татысь. Нош со сяна милям вань нимаз сайтмы но. Пырелэ браузере но утчаськон чуре гожтэ: daur.tv. Вжух! Тани со. Зӥбелэ экран вылэ но учкелэ меӵак эфирмес. Даур ТВ. Учкы удмуртсэ. Нуналлы быдэ. Удмурт кылын. Даур ТВ, калыкен артэ. луоз эктонъя но кырӟанъя кун ансамбль «Танокмы». Мар бен, гажано эшъёс, тани валаны но ӧй вуттэ, кызьы концертмылэн кыкетӥ люкетэз вуиз ини. Туннэ та сцена вылын кузёяське Альбина Беспалова. Макем яркыт ӝуало туннэ солэн синъёсыз, макем югыт пиштэ шуныт пальпотонлэсь мусо тусбуез, макем зол пыӵа сюлэмъёсамы пӧсь яратонэз. Ӝуа, Альбина, пишты, яраты. Отстань уже, шуко, отстань, ты мыным доска вообще в натуре. Отстань, шуисько! Ну, тон кемалась татын кулэ ни, мон ведущий луыса ужасько татын. Отстань, шуко, мне на сцену надо. Мын ин, кошкы. Мон ведущий луыса кемалась тодманы кулэ ни тон. Тоже мне, мон ке потӥ, нокыӵе концерт но уз лу. Маурина, тонтэк но концертмы туж умой мынэ кадь. Тынад тодмо травматологед вань-а, мар-а? Ага, марлы? Укыр борзоостэ возиськод, соин юасько. Я, ойдо керетытэк, Орина, концертмылэсь кыкетӥ люкетсэ азьланьтом, я ма? Тонтэк но тодӥсько. Дуно но яратоно учкисьёсмы. Тани валаса но вуэ, кызьы концертмылэн кыкетӥ люкетэз вуиз ни. Орина, мон со кылъёсты верай ини. Али концерт нуисьёслэсь нимъёссэс верано. Ачим но тодӥсько. Озьыен, гажано эшъёс, одӥг концерт но уг ортчы ведущийёстэк. Тани туннэ но та сцена вылын концертлэн радлыкеныз кузёяськиськом ми, Александр Бикузин но Урибери Оксинья. Стоп, музыка! Мар? Тон али нимме сураса ӧд вера? Ой, гожтэ эн вай шуак, нимыд йырысь потӥз. Так что это такое? Одӥгез сцена вылэ потыны уг лэзьы, мукетыз нимме вунэтэ. Ну, конечно, туннэ ваньмыз Альбина понна. Всё, кошкисько. Куатаськиз, куатаськиз. Мыно, ято Оринаез, нош тӥ, гажано эшъёс, мӧзмыса эн пуке, тӥ али кылзэ юмшалэ «Марӟан» ансамблен ӵош. тебе. Желаем тебе творческого развития. Твой талант, он от Бога, от родителей, от земли Киясовской. Пусть он расцветает ещё ярче. Мы любим тебя и гордимся тобой. Альбина, мы тебе желаем счастья, любви и, конечно же, удачи. Тодӥськоды-а, если копак названиезэс вераны ке, народный ансамбль песни и танца «Марӟан» нимасько соос. И огшоры соос туннэ татын ӧвӧл. Куке но в далёком 2011 году мон ачим ветлыны кутским «Марӟан» ансамбле. Соос Подшивалово гуртысь, мон туж соосты яратӥсько, куинь ар отчы ветлӥ «Марӟанэ», и соосын даже кунгож сьӧры поталлямы. Соин ик соос мыным туж родноесь пото, туж близкиесь пото, и «Марӟантэк» туннэ концертэз пӧрмысалыз. Тау бадӟым соослы. Тау. Али нош ик премьера. Татчы вазьмы ӧтисько милесьтым туж талантливый пияшмес, туж чебер пияшмес, «Акалины ягоды». Туж эшъёс малпай вал, и потэ вал ӟуч кырӟанэ мед луоз шуыса. И вот туннэ солэн авторез тӥни татын залын пуке дыр. Алексей Данилов, тӥ татын-а? Учкелэ тӥни. Со луэ авторез, пумиськонъёс кырӟанлэн кылъёссы со гожтэмын, мылкыдъёс кырӟанлэн. Нош али та кырӟанлэн со полностью авторез, слова и музыка Алексей Данилов. Кырӟаломы ми. Влад Андреев но мон, «Акалины ягоды». Тӥ понна. Созрели ягоды калины у реки, не распевают больше трели соловьи. Но почему опять пришла весна? Мы не успели посмотреть в глаза. Но почему опять пришла весна? Мы не успели посмотреть в глаза. Акалины ягоды, все слова не сказаны, словно листья осени брошены. Рано мы прощаемся, больше не встречаемся, не до света утренней весны. Большая улица для нас, она тесна, а в сердце щемит, на душе моей тоска. Нам не забыть уже ушедших дней и не растить с тобою сыновей. Нам не вернуть уже ушедших дней и не растить с тобою сыновей. Акалины ягоды, все слова не сказаны, словно листья осени брошены. Рано мы прощаемся, больше не встречаемся, и не ждать рассвета утренней весны. Кто оболгал, поверила кому, сказала, что забыть я не смогу. Не тот мальчишка я давно уже, зимой калине не бывать в росе. И ты, и я давно уже не те, зимой калине не бывать в росе. Акалины ягоды, все слова не сказаны, словно листья осени брошены. Рано мы прощаемся, больше не встречаемся, и не ждать рассвета утренней весны. Акалины ягоды, все слова не сказаны, словно листья осени брошены. Рано мы прощаемся, больше не встречаемся, и не ждать рассвета утренней весны. Влад Андреев! Ваньзы ӟечкылазы ни, а мон табере чак матэгес татчы. Мон тынэсьтыд кышкасько. Малы? Кышкасько, мон солэсь так-то. Оло мар но сӥзизы ни тӥды, о, тазалык сӥзизы-а? Байлык сӥзизы-а? Азинлык сӥзизы? Ну, почти ваньзэ сӥзизы, о, но одӥгзэ, наверное, ӧз вералэ. Вот пӧртэм адямиос сюро, о, умой синмын но учко, наверное, шорад, урод синмын но учко. Умой кылъёс но верало, аламазэ но верало. Но мыным потэ, тонэ ярато сыӵе, кыӵе тон вань, о, озьы-а? Вот шер ук, наверное, таӵе адямиез шедьтыны, кудӥз сыӵе усьтӥськемын луоз, о, что камера азьын, ми сое учкиськом, кыӵе со вань, о, что сцена вылын, что улонын но сыӵе ик, о. Вот мынам сӥземе потэ, чтоб котьку но тон таӵе ик мед кылёд. Кыӵе вань азьлань, и ваньмыз пӧрмоз. И нылъёслы, мон малпасько, самый бадӟым, тем более артистъёслы, о, мон быръыны турттӥ самый чебер букет. И мон малпасько, в цвет дыр шуыса. Ӟечкыласько эшшо пол туннэ вордскем нуналыныд. Мон малпасько, ужалом на ик Ёма ӵош. Ну, я азьланьтӥсько. Ӧжать на пукыса. Нокин но ветлэмез уг поты на. Давай! Хей! Возь вылысь шуж сяськалы мон ӧй оскылы ноку, синмаськи чебер ныллы, со вераз келяськыку. Хей! Тон шедьтод-а, тон ваёд-а егит пи мыным туннэ? Туймы дурысь, арамаысь усьтӥськись алмазэз. Шуж сяська люкиськонлы гажанме мон алӥсько. Шымыртак шуиз ваё, мон ӧй яратӥсько. Мар карод, кузьма сяська, сюлэмме вӧзаз ватсай, сюанмы ортчем бере но кузпалыз анай. Тон шедьтод-а, тон ваёд-а егит пи мыным туннэ? Туймы дурысь, арамаысь усьтӥськись алмазэз. Мынӥсько возёс вылэ, тулыс сяська ӟечкыланы, малы ке сюлэм висе италмас люкиськонлы. Нош огпол пичи нылы вешало, шуэ мыным, ас понна серекъяса, вазиськиз исаськыса. Тон шедьтод-а, тон ваёд-а вешаме понна атай? Туймы дурысь, арамаысь шунды кадь шужид алмаз. Мон уг кышка ни, эшъёс, возь вылысь сяськаослэсь, герӟазы угось соос яратӥсь сюлэмъёсмес. Ещё, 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 ещё! Тау бадӟым! Ориночка, я, тырмоз потаськыны. Пошёл нафиг. Сяськаме коть басьты, Орина. Малпаськод, мон кышномурт ке, сяськаед луыса сразу шунало-а? Ну, вань сыӵе малпан. Малпаськод, та сяськаед луыса куатаськемысь дугдо-а? Одно ик. Зараза. но йырзӥбетэ ик буйгаз сразу. Учкы, учкы, Альбина та пала лыктэ. Осто, потӥз кизили. Чебер кыӵе. Дэремез чиляй. Бесишь прямо. А мар? Мынам но со кадь луэме потэ. Эшъёс, тӥ концерт нуонлэсь кытчы ке но кошкиды кадь ни, мынэ ай, шутэтске. Мынам огнам кылеме потэ кылзӥсьёсыным. Я не понял! Альбина, дугды. Али Альбина шонер верась, мылыд татысь палэнсконо. Со ачиз тодэ, мар каре, я-а? Тани мыным тырмиз ни. Вроде бы 30 арес ведь. Но мон всё равно до сих пор нылпи. Коть кызьы, коть мар шуэлэ но, но на самом деле нылпи. Мар ке луэ ке, кыӵе ке но шуг-секытэ луэ-а, шумпотонэ луэ-а, котьку но звонитӥсько мамелы. Ваньды, али но ваньды озьы дыр ай, озьы ук. Котьку асьмеос нылпи кылиськомы. Мае улонын пӧрмиз, мае быгатӥсько, котьку но сьӧрам мамосы, папосы сыло вал. Котьку но. Котьку юрттӥзы, котьку буйгатӥзы. Уг адӟиськы али, мама, тон кытын, кидэ ӝутты, султы ай. Тӥни мынам маме Ольга Николаевна. Соос чынзэ но мыным котьку но юрттӥськизы. Дышетскыны но юрттӥзы, о ведь. Улон инты но басьтыны юрттӥськизы. Даже концертъёсын но ветлонэ соос бордысен кутскиз, мама весь сьӧрам ветлэ вал. Нылы, чебер дэрем шедьтӥ, ойдо басьтом шуса. И мон первый сцена вылэ потамъёсы со басьтэм дэремъёс вал. Аслам то ли вкусэ ӧвӧл, то ли мар, мама весь тӥни озьы сьӧрам ветлэ вал, соин ик. Мама, тонтэк ӧй луысал мон. Тонтэк ӧз луысалыз таӵе концерт но даже. Туж бадӟым тау шуэме потэ. Ми тынад Ми тынад кык кузя. Пичи сузэре вань на, Ирина нимо. И сое ӧтиса али тыныд сӥзьыса, гожтӥ вал куке но кырӟан. Кырӟалля-а, ӧй-а, но туннэ сое кырӟаме потэ тон понна. Ӧтисько вазам Ирина Беспаловаез но матысь эшмес Данил Ефимовез. Анае, тон мынам, сяськае, тон мынам, тодӥсько, тон монэ возьмаськод. Укное учкиськод, бертэмбе возьмаськод, синвултэ тон огъя кисьтӥськод. Мусое, шундые, тон мынам анае, пӧсь сюлмыд уг тынад пӧсь сюлмыд. Мон тонэ яратӥсько, мон тонэ гажасько, ыштыны мон тонэ кышкасько. Тон бордын но мон тонэ кышкасько. Небытэсь киосы, соос ваньзэ быгато, кылъёсы сюлэмме буйгато. Тау тыныд карисько, мон тонэ данъясько, нош тон улыны сӥзисько. Мусое, шундые, тон мынам анае, пӧсюмы ук на, пӧсюмы. Мон тонэ яратӥсько, мон тонэ гажасько, ыштыны мон тонэ кышкасько. Ыштыны мон тонэ кышкасько. Мама, тау тыныд бадӟым ваньмыз понна. Ирина Беспалова, Данил Якимов тӥ понна. Тау бадӟым. Малы ке но мамаос, папаос сярысь вераны кутсконо ке, кино дыре ке яны кутске, куара но дыре ке яны кутске, пуш но тыре, синкылилэн но васькемез потэ, озьы ук. Но мама сярысь, анай сярысь верад ке, кин ай ми папаостэк, озьы ук, атайёстэк? Со ведь милям тылмы. Папа, тон татын ук? Адӟитӥськы. Александр Валентинович папае мынам. Туж скромный пиосмурт, но котьку но туж терпеливый, сьӧрамы ветлэ, кылзэ но уг вера, туж умой. Мама, шуисько, тыныд туж кар, тыныд повезло. Куное мыно ке, папа сое «ойдо бертом ни» шуыса но уг пукы. Кӧня пуке мама, сомында ик соиз но пуке. Сикӧтчаськыса уг кылльы, кудъёсызлэн ке но ведь картъёссы «ойдо ни бертом» шуыса кыллё. Мынамез чида. Шыпыт пуке ас дуннеяз. Папа, тонтэк но мон ноку но ӧй луысал. Тон туж бадӟым мынам юрттӥсе. Тон котьку мынам сюлмам. Мон тыныд тоже шуисько туж бадӟым тау. Тон вань шуыса. И папаослы туж ӧжыт кырӟан сӥземын. Ну, чынзэ, ӧжыт кырӟан сӥземын. Вот одӥгез чебер кырӟанъёс пӧлысь гожтэмын вал Влад Андреевен, «Атай» шуыса. Группа «Пужмер» кырӟа вал сое, но группа распалась. И Владикмы Андреев шуиз: «Нылъёс, кырӟалэ табере тӥ». Соин ик вань аслам атаелы сӥзьыса но, вань атайёслы сӥзьыса таиз кырӟан ӧтисько татчы. Алиночка Антоноваез. Тани нош бертӥсько мон гуртам, урамтӥ васькисько дор пала. Капка азям атаем пумита, мынэсьтым вуэмме со возьма. Ой, нылы, ябен веранэды, кырӟасько. Мае кырӟасько сыре мон? А, валай. Та кырӟанысен мон шуысал, монэ кутскизы тодманы. Кин тодкылэмез вань, тупалъя со оло мае шуса. Вань-а кылэмды? Туж умой, ойдолэ тазьы ӵошен кырӟаломы. Альбина. Альбиналы микрофон воштоно. Тани, кутэлэ, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Альбина, мар луиз? Микрофонме ӧй ни. Жаль. Табере мон, Альбина Беспалова. Кузьмалэ мынам кичабонъёсыз! А мон ӧй вала, мар тон татын кариськод, мынам сяськаосыным. Сылӥсько ай тани, шумпотыса. Макем шулдыр концерт ортче шуыса. Ну, соиз зэм. Нош ачиз Юри-Бери Оринаез? Кошкиз кытчы ке. Сяськаоссэ мыным кельтӥз но кошкиз. Туж жаль. Со асэныз чебертэ вал концертэз. Серьёзно? Зэм. Со туж йӧно но быгатыса ассэ сцена вылын возе. Да ну нафиг! Зэмзэ верасько. Но тазьы лушкемен вераса, мон кемаласьгес ни синмаськемын Юри-Бери Ориналы. Да ладно! Озьы, Альбина. Но солэсь но золгес мон тонэ яратӥсько, Альбина. Ма? Али возьма, мон верало ай вакумозяз. Мон тонэ сыӵе зол яратӥсько, сыӵе вань сюлмысьтым яратӥсько, шузимисько ни кадь яратыса. И табере уг тодӥськы, мар карыны, али вань калык азьын курисько, курисько тынэсьтыд: лу мынам туганэ, Альбина. Лу мынам туганэ. Ой, быри, быри. Мынам со, мынам. Ой, быри. Альбина, али тон быри ачид одӥгзэ, нош мукет сюлэмъёсты быгатӥськод пилыны. Так мон ваньзэс быръысал. Ваньзэс, ваньзэс быръысал. Кытын Альбина? Опачки. Тон мар татын кариськод? Мар тӥляд татын происходит? Короче, пиос, куре тани потыны. Одӥг пол вылтосям сыӵе цветнике сюри. Тон ваньзэ сурад. Нош тон малы ӧд пегӟы? Мынам коллектыса табере суртэм уг лу ни. Пыдъёс пунӥзы. Ай, ярам, айда, липъяса но мон тонэ. Садись, догоняй. Ойдо. Айда. Орина, ерпечкаос мед нуллозы. Нет уж, ерпечкаос. Тон вӧзы потса мед кырӟалозы, соос тынад туганъёсыд. Таиз мынам, мынам ке, мынам мед луоз ни. Вож куарокысь пуос ветлӥсько, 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 витисько, витисько, вӧсь сюлэм ӧдъя. Витисько, витисько, витисько. Ӟеч, гажано эшъёс, гажано Альбина. Яратыса но гажаса, туж бадӟым салам тыныд ваем быдэс Кияса ёросысь. Ми тонэн туж, туж данъяськиськом. Ми туж шумпотӥськом, тон аслад сюрестэ шедьтӥд, аслэсьтыд сюрестэ шедьтӥд шуса. Соин сӥземы потэ тыныд туж, туж бадӟым вормонъёс. Шудо лу. Ми тонэ яратӥськом. Чынзэ вераса, та ерпечкостэк ведь уг луы ай со. 2014-тӥ арын кытысь ке но, оло мар мылкыды лыктӥз Элькуновидениын выступить карыны, участвовать карыны, озьы ук. Юралы Юрий Леонидович, кыкназы но Юрий Леонидовичъёс ай соос. Звонить карисько но, как говорится, желание загадывай. Мар? Как говорится, желание загадывай, шуисько. Так, весь гинэ загадать гинэ уг кыллисько. И звонить карисько но, кин ке, шуисько, Киясовский районлэсь участвовать каре-а? Ӧвӧл, пе. Мон, шуисько, луо. Кырӟан сюриз, мар-а. И вот озьы ӵошен отӥ монэ поддержать каризы. Соос 2013-тӥ арын куинетӥ инты басьтэмын вал ни. И 14-тӥяз соос монэ сцена вылэ потыса тоже куинетӥ инты ӵошен басьтӥмы. Вот тӥни озьы луиз. И собере, конечно, монэ концертъёсы но ӧтчаны кутскизы ни. И соосын ӵош кема аръёс гастролить карыса ветлӥмы. Вал, вал, вал. Туж кемагес аръёс. Соин ик али кырӟан Элькуновиденилэсь тонэн ӵошен. Юрий Камышев, Юрий Митрянов, «Ерпечкаос». Нош али кырӟанмы одӥг народный кырӟан. Ӟеч луэ шуса кырӟаське но, ӟеч луэ ум на шуиськелэ. Концертмы ӧз на быры. Верано ӧй вал. Мар ӧй вал? Ӟеч луэ шуса. Ну, озьы ум вералэ, просто кырӟалом, а. Кырӟалом но эктыса лэзём. Ой, кырӟалом. Ӟеч луыса кырӟанэз. Мар но, гажано эшъёс, тани концертмы каллен йылпумъяське ни кадь. Нош ури-пери Орина нош кулокытӥ ветлэ. Так лэзь, шуисько, тон вообще туннэ мыным надоел ни. Потоно на мыным, лэзь, шуисько. Отстань, ыж люкы. Лэзь тон мыным, туннэ вообще концерт бере туж дурто. Брысь татысь. Орина, вай тон концертмес ке но уг йылпумъялом ни чебер, а? Тон кызьы туганэныд вераськиськод? Кыӵе мон тыныд туган? Туган? Ку мон тыныд туган луи? Туннэ? Кызьы? Кызьы, кызьы. Неважно. Неважно, кызьы туган луид. И тем более, мон тон улын но вал ини. Тон мар, сыӵезэ мон ӧй вунэтысал, точно. Давай-ка, заднюю не включай. Вань калык адӟиз, кызьы мон тонэ ныпъяса нуи. Так что, вал мон тон улын. Эх, иське, озьы ик мед луоз. Ведь концерт кутскыку мон верай вал, туннэ синмаськыса но, пӧръяськыса но кин ке вуттоз дыр шуыса. И вот ачим сярысь ик вераськем иське. Да, всё, уж лэсьтэмын. Ну, эшъёс, концертмес азьланьтӥськом но, али та сцена вылэ Альбинаез ӧтиськом. Альбиночка, ӟал татчы. Малы ке шуоно, дыр вуиз вань мылкыд карисьёслы кыл сётыны. Ӟеч кылалэ Альбинаез, куриськом тӥледыз сцена вылэ. Альбина Беспаловаез куриськом потыны сцена вылэ. Альбиночка, ӟал, ӟал, ӟал. Тӥни отын мар ке кырӟай, воргорон лыктэ. Саша! Так, возьмалэ. Саша, кидэн сёты, зол ачиз потоз. Микрофон вай. Кыдёкысен уг адӟиськы. Тани Альбина киз вань. Тон потыны кулэ, мусэ. Мон Роман Дементьев, ӟечбуресь. Альбинаен пумиським вал, Альбина шуэ: ойдо, пе, концерт лэсьтом. Мон шуисько: кыӵе? Тодӥсько. А кызьы, шуэ, нималом? И мон туж яратӥсько концертъёслы ним пуктыны. И таизлэсь нимыз сразу. Альбинаез учкиськод ке, дак шораз со весь ӝуа, со пиштэ. И туж яратэм потэ сое. Соин ик ми сыӵе ним сётӥм концертмылы. Ӝуа, пиштэ, яратэ, Альбина, тани та кылъёс ваньмыз тон сярысь, и мынам вераме потэ тыныд. Тани та тань творческий потенциалэд, мылкыдыд ноку но медаз быры. И лу таӵе котьку но шудо, туннэ кадь ик, и чебер тани та букет кадь ик. А эшшо мынам вераме потэ на. Балезиноос татын вань-а? О, со мынам землякъёсы, значит. Секыт ик лыктэм на тӥ? Вот представляешь, люкысь даже, вообще землякъёсы со мынам. 180 километрысь адями лыктэ ке тон доры куное концертэ. Значит, со народная любовь, Альбина. Шабаш, шудо лу! Тау бадӟым, нимзэ вераз на ведь Роман Дементьев шуса, туж бадӟым тау. Ӧз вера, со на самом деле идейный вдохновитель, можно шуыны. Со милям организатормы концертлэн, сотэк тоже концертэз пӧрмысалыз. Роман, тау бадӟым, поддержать карид шуса мынэсьтым идеяме. Чисто малпад, мон творчеством только занималась, можно шуыны. Остальное чисто Роман лэсьтӥз. Учкелэ, кыӵе чебер пиосмы. Тау бадӟым. Тон ваньзылы реклама эн сёты, кышнояськемын со. Ньыль нылпиез на эшшо, шуса тодӥсько. Ой, таиз авторы, тани со Алексей Данилов, кин понна шыд кырӟанъёс гожъямын зол. Обалдеть. Альбина, сюлмысьтым ӟечкыласько тонэ та юбилеенэд, котыресэд пусъем. Прямо вот дар речи потерял, ну, концерт офигенный, честное слово. И куддыръя тани мон шуисько асме серекъяса, мон добрый волшебник, кудӥз инбамын ӝуатъя кизилиосты. Кудӥз кизили, со лябыт пиштэ, кудӥз зол пиштӥсь кизили, ватсасько яркытсэ. Соин ик мон тыныд верало: ӝуа, пиштэ, югдытэ, калыклы нош марым кар, югдытэ сёт. И от всей души ӟечкыласько тыныд. Тӥляд юрттэменыды шынзэ но, мон эшшо но золгес пиштыны кутски. Потому что туж зол кырӟанъёс кужмады. Ми ӵошен соин туж умой команда луиськомы. Со кылъёс гожтэ, мон музыказэ тут же воштӥсько, карисько, эшшо зол кырӟанъёс. Кельшо-а кырӟанъёсмы? Туж умой. Тау бадӟым тӥледлы. Вера, мар-а? Мар шуод, кин вуиз на туннэ сяськаен ӟечкыланы Альбинаез? Ну, соку малпасько. Возьма, возьма, возьма. Пичи пияш лыктэ на. Эшшо фото на, фото, фото калык. Чикен возьдаське эшшо, тупыр-тапыр потэлэ. Альбина, чаль, пот, пот, пот. Альбина. Пот, пот, пот. Тыныд сяськаос. Альбина, тонэ ӟечкыласьком вордскем нуналыныд, шумпотыса котьку но лыктӥськом концертъёсад, котьку но кылзӥськом шулдыресь кырӟанъёстэ, одӥг юн-дыръёс но, одӥг праздникъёс но милям уг ортчо тынад кырӟанъёстэк. Соин ик вераме потэ: ми тонэн, Кияса районъёс, данъяськиськом, яратӥськом, гажаськом, азьланяз сӥзиськом тросгес кырӟанъёс гожъяны, милемлы мылкыд карыны. Тау бадӟым, тау бадӟым. Эшшо тубе на пичи пияш. Альбина, кин со? Тон монэ озьы в краски не вгоняй. Кирилл нимыз-а? Кирилл ук. Правильно, всё. Тодмай, тодмай. Со мынам троюродный сузэрелэн пиез. Вот. Фанатэз. Кин ке вераськоз, кин ке уз вераськы, озьы ук. Пока ӟыгыръяськод, тӥ тубе ини, эшъёс, эн возьдаське. Тӥ можете сразу потыны ни ваньды тазьы ӵошенгес. Это, не понимаете, да, по-удмуртски? А с другой стороны надо ждать. Ничего себе! О, ничего себе, спасибо. Наташа, таиз родной сузэрез Александр Корепановлэн кинэн кырӟан. Мама, сына, там, отын, отын, привет, привет, эш. Можете сразу больше человек подниматься. Альбина, ӟечкыласьком тӥледыз вордскем нуналэныды. Тани туннэ сцена вылын веразы ини самой кыдёкысьёсыз ваньзы но озьы шуизы, нош ми вуимы Татарстанысь. Балтаси ёросысь, вылынымы специально туннэ, нырысетӥ нуналэз каникулэн, специально тӥляд концертады. Тазалык тӥледлы, шудбур, азинсконъёс. Вы всей семьёй мне дарите цветы. Кира, моя единственная крестница, привет! Ох, мон вообще в шоке, эшъёс. Неожиданно приятно сомында сяська басьтыны, куке но одӥг адями мыным шуиз вал. Первой обидитьтӥз вал. Собере шуиз: «А ведь ты достойна, Альбина, цветов, чтобы у тебя всегда было много цветов». И али тани йырам лыктӥз со кылъёсыз. Тау сяськаосты понна, тау ӟечкыланъёсты понна. Туж вазиськеме потэ, Альбина. Альбина, кырӟа вал кырӟандэ Сашаен ми сярысь. Ну да, Альбиналэн вань-а, мар-а ми сярысь кырӟанэз? Вань, али ик ачид кылод. Давай, Альбина, кырӟа. Со сярысь кырӟан. Ми сярысь, ойдо кырӟаськом. Ой, синмаськи ымдуръёсад, копак вылӥ вож синъёсад, яратӥсько шуисьмыса, но кырӟасько туннэ шумпотыса. Нош мон тонэ уг пӧя, мон уг пӧя, ватӥ аслэсьтыд вож синъёстэ. Яратонмес уг тӥя, мон уг тӥя, вай чупало тонэ, мон мусое. Нош мон тонэ уг пӧя, мон уг пӧя, ватӥ аслэсьтыд вож синъёстэ. Яратонмес уг тӥя, мон уг тӥя, вай чупало тонэ, мон мусое. Вунэто, малпай, ӧз пӧрмы, берыктӥсько, кошком уг луы. Оло веднад, оло нош серекъяд, али мон пырак тынад вӧзад. Нош мон тонэ уг пӧя, мон уг пӧя, ватӥ аслэсьтыд вож синъёстэ. Яратонмес уг тӥя, мон уг тӥя, вай чупало тонэ, мон мусое. Нош мон тонэ уг пӧя, мон уг пӧя, О. Ойдо туннэ пумиськом. Ойдо. Мон тонэ туж возьмало. Эх, тон гинэ мынам мусое, тон гинэ мынам дуное, тон гинэ мынам капчинэ, яратӥсько тонэ. Нош мон тонэ уг пӧя, мон уг пӧя, эн ваты аслэсьтыд вож синъёстэ. Яратонмес уг тӥя, мон уг тӥя, вай чупало тонэ мон мусэ ӵош. Нош мон тонэ уг пӧя, мон уг пӧя, эн ваты аслэсьтыд вож синъёстэ. Яратонмес уг тӥя, мон уг тӥя, вай чупало тонэ мон мусое. Нош мон тонэ уг пӧя, мон уг пӧя, эн ваты аслэсьтыд вож синъёстэ. Яратонмес уг тӥя, мон уг тӥя, вай чупало тонэ мон мусое. Спасибо, девочки, огромное спасибо. Мон туж пичи гуртысь. Настолько пичи, отын милям школамы но ӧвӧл. 100 адями, может, луысез. Но ку но ӧй малпа, что куке но мон таӵе бадӟым сцена вылын, таӵе бадӟым залын выступить аслам сольный концертэн шуыса. Туж бадӟым тау шуисько каждойдылы тӥледлы, потому что тӥтэк та нуналэз пӧрмысал ӧз луы, куке туннэ потӥ сцена вылэ. Еле синъёсы сдержались вообще бӧрдытэк. Тани учкисько синъёсады, о. Туж троссэ тодӥсько лично. Туж троссэ тодӥсько социальной сетьёс пыртӥ. Общаться кариськемы, перепискамы вань кинэн ке но. Кинлэсь ке но просто ымнырзэ адӟеме вань. И вот учкисько, и каждойды настолько родной, настолько сюлме пырымон, тӥтэк ӧз пӧрмысал ӧз номыр но. Туж бадӟым тау тӥледлы лыктэмды понна, гажамды понна, яратэмды понна. Мон но туж тӥледыз яратӥсько и йыбырттӥсько тӥледлы. Пумиськонмы. Оскисько, та мынам первый нырысьсэ бадӟым концертэ. Кӧня ке интыос бушесь. Но ничего страшного, куке но быдэс зал тырмоз калыкен. И таӵе концертэ луоз на. Котьку но мед пумиськыломы али. Таӵе бадӟым пумиськонъёс котьку мед луозы. Соин ик пумиськонъёсмы мед луозы шуыса. Таиз кырӟан. Уг вазиськы но, я султӥсько, султӥсько. Кинлэн мылыз потэ султыны, ӵошен эктом. Нимыз утчак ке, куд-пир уд шедьты, дырыз дыръя кылдэ вакыт, кужмысь гожтыны кырӟанъёстэ. Со шоры учкисько ни мон та дыре. Пумиськонъёс токма-токма уг луо, музъем бергало шоры. Кузь сюресъёс соку уг сётско ляб вамышъясь адямилы. Пумиськонъёс.